Whutupōro, nā te pai pea o tāna mahi mā te kapa Ōpango Māori, kua tīpakohia a Tāwera Kerr-Barlow ki te kapa Ōpango mō ngā whakamātautau e rua ki ngā warapī o Ahitereiria hei ēnei wiki e rua e tū mai nei. Hei tā te kaiako matua a Steve Hansen, tē taea te kounga o te mahi a te uri o Waikato-Tainui e 24 nei ngā tau te karo. Yeah, well, he's had enough game time now, hasn't he, to, to warrant being uh, taken off the list of not having game time and being injured. Uh, he's neither of those anymore, so uh, it's time to bring him back in, and at some stage over the next couple of weeks we'll have to have a look at him. Manohi anō e aroha kē atu ana ki te uri o Ngāti Kahungunu ki a Corey Jane te āhua nei kua kirihaunga tōna moemoeā kia haere ki te ipu whutupōro o te ao i te tīpakotanga o te parirau o ngā kahupeka arā o Patrick Osborne ki te kapa Ōpango mō ēnei tākaro nei.